Yang banyak ada sen. Sen berapa? 40-an juta lah. 10 juta, Mas.